Khulumkha, rangchakni takhuk tei bukhuk song, Dangduk TV ni channel ni phaisingtwi norokno jotono no ani khapangni hamjakma tei khulumung yapharo. Tini kisisa tabukni o wng tongmani jorani kok, jorarokni kokno twiwi kisisa kok thaisa thainwi salainani bagwi norokni bwskango ang nukjak phaiphiyokha. Kha khlaio norok jotono kaham kwrwngno tongbaina, hai da? Hwnkhe phaidi tini kisisa kok thaisa thainwi chwng khwnalainai. Kok khe omo se miyao kaisa news o nukmani. Omo wngkha chini borom gwnang Jonojati Morchani borom gwnang Sir Bidyut Debbarma tei bini daknam hwnkhe Pherangbo hinwi bui baksa baksa hinlaio. Hwnkhe ang bini kokrokno twino kisisa tini norok bai share khlailainai. Miya social media o kaisa nukmani news o chini borom gwnang Jonojati Morchani Sir Bidyut Debbarma no. Bo aro tamni saka, IPFT bo thokai tei Tipra Motha rok bo thokai. Borok bai ta thokokjak sidi. Norok kubui lama, hai khe ba kubui party o jotono phaibai sidi hinwi je bo miya bason rimani. Ang kaham khe khwnaui naikha, bar bar, bar bar o video no repeat khe so soui. Phiya ba bo miyani o bason no o kok samani abo belai kheno ani bwkhao agat nangkha. Tamni hinkhe bo miya srai srai kheno lukurokno sai khna rikha, IPFT bo thokai tei Tripura Motha rok bo thokai. Borok bai ta thokokjak bai sidi tei borokni kokno bo ta khwna bai sidi. Norok tabuk BJP ni party o se norok himnani khlai bai sidi. BJP sorkar se belai no lukurokno nainai, hai khe ba lukurokno hamri khlainai hinwi bo samani. Hinkhe ang bini kok nono kisisa tini phirogwi sanani muchung kha. Bo party khai tini kubui tong. Obo se ani first of all swngmung tongnai. IPFT bo tatal hinkhe, Tipra Motha rok bo tatal hinkhe, bo party o khe tini kubui tong. Bo party o khe tini soito tong. Abo jara o video no nai tongnai lukurok norokno kaisa kaisa khai comment khainani khlai di. Miya bo sao IPFT rok thokai tei Tipra Motha rok bo thokai. Phiya ba bo party o khe tini thokai kwrwi tong. Bo party o khe tini soi soi kubui tong. Phiya ba tini tamni bagwi tini 10-12 bosor kaui thangkha. ADC elaka o Tiprasa rokni amchaio tini VC election wngya. Ha? Norok bo saima bai na, jara sinai nungnai rok. Tangwi ponchayat vote wngya. Ha? Tangwi wngya. Phiya ba abo lukurok. Norok kaham khe srai srai khe saui manani nangnai. Bo party khe tini kubuio tong. Bo party khe tini tatalo himwi tong. Aboni bagwino chini borom gwnang no ang sanani muchungo. Buini dalal bai, buini chukli bai, tini Tiprasa rokno tini kok nangya, kok bukubuk sai tongma bai Tiprasa rok bohogo mai hapglak tei Tiprasa rokni thinango lekha pora bo subida wnglak, plus Tiprasa rokni area o tei develop bo wnglak. Tini IPFT bo tatal dol, Tipra Motha bo tatal dol hinkhe tini bo party khe kubui. Bo party khe tini Tiprasa rokno tini chwngsacha khe toniwi mankha. 70-75 bisi kaui thangkha. Ha, IPFT bai Tipra Motha ongkhorma to, tamni hinkhe 20 bosor se kaya khuna, he da. Phiya ba aboni swkango je politics khlailai phaimani, ha? Je rajniti thwnglai phaimani. A rajniti o, a jora o tatal kwrwi hinkhe, kubui mangno hinkhe, tini swk phojonto Tiprasa amchaio tini twi kwrwi, lama kwrwi, nok kaham kwrwi, school kaham kwrwi, hospital kaham kwrwi, tini tamni bagwi wngwi tongkhna. Abono kaham khe lukurok norok saimanani nangnai. Tabukni o jorao chwng buini kok bai paijagwi, buini hukum bai, buini chukli bai, buini ukolok ukolok o himwi Tiprasarokno kok nangya, kok bwchwlwi kwrwi, mai bukubu hai, ha, kok sasaui, ha, nijini sak sak bohok pungnani, nijini nukhung charinani, nijini takhuk bai bono simi kaham khlainani, obo hai samung tai samung tangwi tongnairokno lukurok norok sininani nangnai tei norok saui manani nangnai. Tabukni o jorao Tiprasarok chwngsacha wngwi manani hinkhe naithok wngwi Tiprasani bosongo Tiprasarokni muchung twino, Tiprasarokni uansukma twino samung chaui thangnani hinkhe ekmatro thansa wnglaimani bisingtwi sara o Tiprasarok tini tei chwngsacha lamao phai sopai glak. Phiyaba tini baksa baksa ang swkangni video rogo saka, baksa baksa sinai nukjak bororok tini bini bohogo sal brum brum mai okhuya, bohok kupulung khe tongma bai tini haino kok nangya, kok bwchwlwi kwrwi, kok rabra tini lukurokno saui toni mano. Phiyaba tini lekhai naikha hinkhe Tiprasa amchaio kwbangma Tiprasarok tinibo bohogo mai kwrwi tei twi kaham kaham khe ma nwngya, omo hai kwbangma Tiprasarok tongkhu o ha sakao. Phiyaba omo hai bororok tini sisi, borok tini beton burung burung man tongo, bongni bohok simi thanda wngwi tongo. Phiyaba hachwk besero tongnai, muya phalwi chai tongnairok, bol philwi phalwi chai tongnairok, son raui phalwi chai tongnairok tini bo jagao tini kwlwkjak. Abo sisina. Phiyaba tini bason khe kwbangma khwnatok khwnatok khe rimano, kereng kothoma khe saimano, nangyano no nangthotok khe saimano. Phiyaba tini khoroksa Tiprasa tini bomo hai bonchito wngwi tong. Tini Tiprasarok jaga jaga rape khaijago. Tiprasarok tini jaga jaga bwtharjago. Tiprasarok jaga jagao rwkhlaijago. Tiprasarok jaga jaga town o manwi khwnwi phalna thangkha hwnkhe buphra sephra khaijago. Phiyaba omtwi rokno twiwi o sinai nuknai bororok tini masa phano bwskango phaiwi bwchaui tini kok thaisa phano samani kwrwi. Phiyaba sudu kok simi salaio kotor kotor bohok pungnani bagwi nijini, ha, nijini nukhung naithok chanani bagwi, nijini nukhungno dalan khungsa tang narwk mano, omo haini bagwi, omo hai simino chini Tiprasarok baksa baksa tini kok kotor kotor salaiwi lukurokno bwkha pai da mano, lukurokno kisaswk logio tubui da mano, ha, lukurokno ani logio ekdom tam hwnai songothon kwrak da khaimano, omo simi tini chesta nalaiwi chini Tiprasarok baksa sinai nukjakrok tini o chetona tini khwlalai tongo. Phiyaba baksa borok ya, ang koyekjona borokni kokno se sao, ang joto borokno tini khobya. Tini koyekjona borok buini hukum bai, buini chukli bai, buini lamano, ha, hoknani bagwi, buini bosongno tini chari tisanani bagwi, phatar hani illegal migrant rokno teibo khomota rinani bagwi tini chini Tiprasa baksa sinai nuknai leader rok tini Tiprasa rokno khe tini saui tongo. Omo tatal, aro ta thandi, yango se kubui, yango se phaidi, omo hai salai tongo, khaban takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi sana muchungo ang tini, bo politic o tini kubui kwrwi, bo politics o tini tatal tong. Obono tini ani lukurok thani o proshno tongnai. Hingkhe aswk sawino tinini kok kisisa tubui phaimani norokni bagwi ang orono mwthaka. Jotono susto kaham kwrwng tongbaijadi. Tinini o kok thaisa thainwi satani o norokni bwskango ani chaya suyarok sajakmarok tongkha kaiba norok jotono ano nakar sanbaidi, sorry, nakarjadi. Tei Norok Dangduk TV no norok sal brum brum no nai tongdi. Paithago jotono no khulum baikha.